Pamiarsa, sios pakantenan alam miwah budaya, pariwisata Bali taler kasokong ring kawentenan harmoni sosial saha toleransi maagama. Kauripan krama sane trepti dados panaut majeng wisatawan antuk rauh ka Pulau Dewata. Bali nenten wantah ngedautin manah wisatawan antuk kaluihan pakantenan alam miwah dresta, nanging kahanan sane degdeg miwah toleransi sane karasayang. Makudang-kudang genah pangubaktian kawangun madampingan sakadi pura, masjid, wihara, klenteng miwah gereja, sane nyinahang rasa saling urati tur dados identitas masyarakat Bali. Kahanan puniki nangiang rasa degdeg majeng wisatawan miwah pendatang sane jenek ring Bali. Kawentenan inucap nenten wantah ngunggahang Bali dados destinasi wisata, nanging taler simbol kauripan sane santi, tur nangiang rasa degdeg wisatawan antuk sue malancaran ka Bali. Semua para pendatang yang tinggal di Bali, mohon sama-sama jaga Bali ini, karena kami sudah memberikan ruang yang sangat simpatik kepada para pendatang yang ada ke Bali. Maka sekarang kewajibannya ikut menjaga Bali. Mari makan sama-sama dengan cara menjaga keamanan sehingga tamu bisa rame-rame datang ke Bali. Malarapan nadosang toleransi dados identitas, Bali nenten wantah nyuguhang kaluihan pakantenan miwah kauripannyane. Kahanan puniki dados panaut utama majeng wisatawan dunia. Yana, Bali TV.